Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, terlebih khusus kepada sahibul majlis Raudhatus Syifa wal Fataya. Teriring doa mudah-mudahan para habaib dan para syaraif serta guru-guru kita semuanya panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan beliau, terlebih khusus urusan dakwah beliau, dan mudah-mudahan apa yang dihajatkan beliau semuanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang berhadir mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur alhamdulillah pada saat ini kita dikumpulkan di Raudhah min Riyadhil Jinan, salah satu taman daripada taman-taman syurga yang baginda Nabi SAW sudah memberikan komentar tentang hal itu. Idza marartum bi riyadhil jannati farta'u, apabila kalian melewati taman surga, hendaklah mampir, kata Nabi. Bila tak dapat taman surga, singgah. Farta'u itu kada hanya singgah, tapi mengambil manfaat di dalamnya. Jadi kada hanya singgah, tapi ada yang diambil manfaat, ada yang dipetik di dalamnya. Ketika Allah mentakdirkan kita bisa duduk di dalam satu majelis, maka ini merupakan nikmat yang sangat agung lawan kita berataan. Sebab Nabi menyebut man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah akan baik, jadi baik orang ini, niscaya memahamkan oleh ia akan dia dengan urusan agama. Orang nang dikehendaki Tuhan jadi orang baik, rumus awalnya pasti dipahamkan dalam urusan agama. Tatkala Allah mentakdirkan batis kita kawa bekujak ke sini, kawa tangan kita melambaikan tangan, melangkahkan kaki menuju ke majelis, berarti pahamannya Allah memilih kita jadi orang baik. Sebaliknya, tangan kada bagarak, batis kada bagarak, parak lawan majelis, tapi kada suah hadir di majelis. Berarti ini pahamannya orang ini ditakdirkan Tuhan jadi orang kada baik. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Maka bersyukurlah pian tatkala Allah menyediakan memberikan hidayah taufik lawan pian sabarataan untuk hadir di majelis, syukuri. Bila sudah kawah hadir, cangkali, istiqomahkan. Kayak itu bang sudah. Nya nama istiqomahkan ni nang barat. Waktu kita awal-awal hendak hadir barat juga. Pas di Karasi, kawah hadir, istiqomahnya nang barat pulang. Kawal kada kita menyisihkan waktu spesial gasan kita untuk duduk di majelis nang kada kawa diganggu gugat. Istiqomah ni nang berat ya. Makanya kata Rasulullah, ahabbul a'mali ilallahi
adwamuha wa in qalla. Sepaling dicintai oleh Allah Ta'ala amalan, yaitu adwamuha, yang paling dawam amalan itu, paling rutin, paling istiqomah. Wa in qall, sekalipun sedikit. Dikit amalannya tapi kawa istiqomah, ini paling disenangi Allah Ta'ala. Daripada banyak bisi amalan tapi ampih sekaligus sampai mati disuah lagi gawi. Hari ini bersalawat 10.000 sampai mati disuah lagi bersalawat. Allah lebih senang yang sehari 1.000 atau sehari 500 tapi nanar, menitir. Bahasa anunya tuh istimror, berkesinambungan. Nah, kada bapagatan terus. Apakah rintangannya tetap digawinya. Istiqomah ini nang berat. Mudahan Tuhan berikan istiqomah lawan kita. Sampai dikatakan al istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqomah itu lebih hebat daripada 1000 karomat. Orang kawa berjalan di atas banyu, orang kawa tarabang, orang kawa berhilang, orang kawa membelah awak menjadi 2, ataupun macam-macam karomat. Itu karomat halus-halus. Itu karomat halus-halus. Karomat nangganal istiqomah. Itu nang kada kau ditandingi biar. Dan bahkan karomat-karomat nang kaya kesaktian itu biasa awal lisalikin, paling awal bagi orang yang berjalan menuju Allah biasanya ditampaikan kesaktian-kesaktian kayak itu. Jangan bangga pian. Bisi karomat jangan bangga. Hujan labat pas sidin datang taduh jar. Karamat sidin jar. Jangan bangga. Orang hanyar berjalan tuh biasa diambung-ambung Tuhan. Biasa natok diambung. Maka tak belujur benar bergeretek hati sidin karena aja sidin arisan dasar gugur. Ada seorang tuhok berdoa minta karena arisan udah mau karena sekalinya kada umpat. Dicokai kada mau karena kada ada umpat menjadi anggota mau hendak karena. Ini tuh jurang ngarannya hungang. Itu melawan syariat ngarannya, ada pintar gitu. Jadi tuhok guru aja aku berdua udah mau juga karena arisan jurang pian 4 lah kada aja. Itu ungulan ngarannya. Ayo apa mudil bener. Allah. Biasalah orang-orang nang awal-awal berjalan menuju Allah diberikan karomat, biasa aja itu. Apakah inya tamandak terhenti sampai di situ ataukah ia kawa meneruskan lebih lanjut lagi? Kalau inya tamandak di karomat situ berarti sudah mahjub, dihijab sudah orang nih daripada wasilillallah karena inya tapandang dirinya sakti. Nah makanya biasa karomat-karomat itu bagi orang wali dianggap seperti aurat. Makanya sampai ada istilah sitrul aurati wajibun wa sitrul khususiyyati aujabu. Menutup aurat hukumnya wajib, tapi menutup karomat, menutup keistimewaan aujabu lebih wajib. Orang supan kelihatan karomat, itu orang wali. Ada kita hendak bertampai karomat. Bukan udah tahun aku lagi nah aja. Betapa dede muha ya pai. Orang wali itu malah menutupi lawan karomat. Supan kalau karomatnya ketahuan. Banyak orang-orang wali nang menutupi karomat pas tapaksa hanya harta keluar. Banyak tuh orang wali nang kayak itu. Nah kayak Habib Hadi misalnya. Habib Hadi bin Abdullah Al-Haddar Banyuwangi. Sahib Banyuwangi ini. Habib Hadi ini akrab dengan Maula Tanggul, Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Habib Hadi itu orangnya hobi nutup karomat, tutup. Karomat tuh ditutupi sidin. Tapi pas sudah datang ke rumah Habib Saleh Tanggul, kada kau mengelak lagi sidin. Jar Habib Saleh, Habib Hadi, ente kalau datang ke rumah ana wajib makan. Ah, ndak bisa, Habib. Saya nih mau nikahin orang. Jadi saya nih makannya nanti di rumah orang yang nikahan aja. Oh, ndak bisa, Habib Saleh.
Kalau ente datang ke rumah ana wajib makan. Semua tamu begitu, Bib. Termasuk ente. Kalau ente datang ke rumah ana ente wajib makan. Nggak bisa, Bib. Saya makan di acara nikahan aja nanti. Oh, kalau ente nggak mau makan, Bib, di sini nanti hujan lebat loh. Jar Habib Soleh Tanggul nih. Padahal harinya panas. Panas liwar. Jar Habib Soleh, kalau ente ndak makan di rumah ana, nanti hujan lebat loh. Ah, ndak mungkin hujan lebat panas gini kok, ndak mungkin. Udah, ana pergi aja. Pamit dengan Habib Soleh. Sampai turun pada lawang, raw hujan sing lebatan. Tuh kan, Jar Habib Soleh. Apa kata ana? Hujan lebat loh, Bib. Aduh, Habib Soleh, Jar Habib Hadi. Orang wali lah. Tapi nang dilawan ini wali juga. Ambil sidin rida di bahu selendang. Putar sidin. Trok. Beberapa kali putaran. Taduh hujan. Timbul matahari. Akhirnya Jar Habib Soleh. Alhamdulillah Habib Hadi. Akhirnya ente keluarkan juga simpanan ente. Rupa-rupanya Habib Hadi itu hobinya nutup karomat. Tapi pas hadapan Habib Soleh, kada kau betutup lagi, pian diuji oleh Habib Soleh. Itulah orang wali. Orang wali itu begayaannya pakai karomat. Jadi rame. Kalau kita begayaan sandal kawan dipatak. Ya, itu ada pintarnya tuh. Kasian kawan. Jangan tidak begayaan, napa-napakah kawan digayai timbul hilang hayam kawan nyebelah ke piring seorang. Ini kada rame lalu begayaannya kita nih. Mulah kawan sadih juga bian. Orang wali rame pian orang wali. Nah itu tuh karomat macam itu tuh biasa bagi bubuhan sidin. Oh bagi kita na awam bila mendengar kayak itu wali ini hebat. Padahal nah hebat itu nanti itihi istiqomahnya itu nah. Jangan tak pandang di kesaktiannya tuh jangan. Pian mau memandang kesaktian, iblis tuh sakti gak ada? Saktinya. Syaitan anak buahnya iblis sakti gak ada? Sakti. Dari barat sampai ke timur sekejap mata bisa. Dari utara ke selatan sekejap mata bisa. Syaitan menyediakan apa kehendak bisa. Ayo, muntah pandang di kesaktian aja. Bila sakti wali aja. Bila sakti wali. Syaitan tuh berarti wali lah. Ada mungkin. Ya makanya wali itu ada dua. Ada waliyur rahman, ada waliyur syaitan. Ada walinya Allah, ada walinya syaitan. Tergantung kemana inya mengarah. Inya mengarah kepada yang salah, berarti inya waliyur syaitan. Bila inya mengarah ke jalur nang bujur, berarti waliyur rahman. Itihi istiqomahnya itu nah. Lihat almarhum abah guru tuh kayak apa. Garing sekalipun, tetap diistiqomahkan. Kayak apapun diistiqomahkan, ma'ajar. Sampai kada kawa turun lewat kamar. Di kamar, ya ma'ajar tetap. Itu istiqomahnya lah. Lihat kita behiri melihat guru-guru Tuhan tuh. Sakit sidin, garing, suara sudah uyuh, tapi tetap ma'ajar. Kita nanom-anom, ma'ajar patah semangat. Patah semangat kita nih, bebaya aja melihat pina kurang be-4 be-5, lama ada semangat ma'ajar. Ini kita nih. Ini mentalnya kita. Mentalnya kita masih cengeng. Beda dengan guru-guru Tuhan kita. Kalau pian hendak bercermin lawan orang bahari, tidak ada perbandingannya kita dengan tuan-tuan guru bahari. Itu di Tanjung, di Wadah kami, di Kecamatan Tantahulu situ. Ada salah satu tuan guru, ini biasa ulun ceritakan di YouTube. Namanya Tuan Guru Kiai Haji Hasan bin Mukri. Galarnya bahari orang nyambat Patuan Haji Hasan Lungkeo kah? Apa bahasa istilahnya tuh di kampung situ ulun kada tapi ngerti juga. Kada tapi batakun apa alasannya itu jadi disambat itu. Si Tuan Guru nih gawian sidin ma'ajar. Bahari itu pian jarang ada orang bermajelis. Majelis itu masjid ke masjid, musalla ke musalla. Itu zaman paninian ulun bahari itu kayak itu jurut-jurutan orang tuha bahari. Itu datangi sidin masjid-masjid tuh. Besuper duluk kejar bahari itu. Buruk sabida sidin. Tulak sidin ke arah Tanjung situ bebacaan. Tahu lah pian hadir berapa. Jangan pian nyangka hibak kayak majelis nih orangnya. Nah hadir berapa nah? Bisa berdua, bisa seikong. Nah hadir dengarkan tetap Patuan Haji Hasan nih baca sifat 20.
tetap bacakan sidin kitab seikung kena hadir berdua tetap baca. Kenapa panitia ni bucap ketua panitia ni minta rela gurulah ini aja nama mendengarkan pian. Kada apa aja sidin. Aku bila sampai waktunya aku datang. Selama aku sehat kada ada udur aku datang. Tetap aku baca kitab. Kan gitu sidin istiqomahnya. Mungkin kita ada harapan pacang seikong nan datang. Bulik aja kan kau udah jadi belajaran kita. Itu tuh mun kita nih mentalnya kita nih cengeng bener. Sidin Bahari tetap membacakan kitab sifat 20 tuh. Padahal di kampung tuh nusianya banyak, tapi kada hakun baparak. Dibacakan sidin, terus dibacakan dengan kesabaran, dengan istiqomahnya sidin. Taulah kemudian apa Tuhan berikan karomat lawan sidin. Ketika hidup ditampayakan karomatnya. Apa karomatnya? Waktu sidin hendak tulak baca ramah, sidin bebolang, kada behilem. Kayak Pak Muruk hilem, membulang kenal pada hilem. Ada kau lagi berhilem, bulang sudah ada di kepala. Maka sidin tulak. Kebetulan polisi razia. Mungkin nama razia ini polisi Hanyar. Nama razia. Pas razia, karena sidin kada berhelm, berarti sidin melanggar aturan lalu lintas. Di stop oleh polisi. Stop guru. Pian kami tilang. Kawalah Jasidin aku minta keringanan, jangan ditilang. Soalnya aku nih ada cara mah, aku nih ada orang. Dapat aku kena ngaleh, enggak ada sampai ke situ. Kada pokoknya karena pian melanggar aturan lalu lintas, mau kada mau pian kami tilang kendaraan pian. Silahkan pian naik ojek. Ya sudah sidin lepas sidin sepeda motor, langsung sidin tulak minta antar lawan nang lain. Tahulah pian yang terjadi. Sapida motor sidin kada kawa digarak-garak di tengah timbuk. Ba-4, ba-5 polisi mengitar, ba-10 ya berikit sepeda motornya. Kada kawa dikita-kitar. Je polisi ini mengalihi orang wara tengah timbuk sepeda motornya. Sampai sidin datang tontong ceramah. Napa aja sidin? Sepeda motor ko ni maka kada ta ale-ale. Mbak andakan sini, anu guru aja bawa habulik sepeda motor pian ya. Ini jurang mengalihi kami warang ini ba-4 ba-5 malih kada mau taleh sepeda motornya. Nahan Jasidin jaku jua bang, jangan dirajia tadi. Marah saya sepeda motor berikit pian. Nah pas sidin itu karomat lagi hidup sebagian kayak itu karomat sidin. Yang ajaib itu pas meninggal dunia pian. Di sini Allah tampakkan bagaimana berkah, sabar dan istiqomahnya sidin dalam dakwah. Waktu meninggal dunia, Allah Ta'ala berikan karomat, beliau meninggal dunia jam 10 malam, esok jam 10 pagi hanyar dimandii. Apa yang terjadi? Awak sidin lamah benar. Kayak orang kada mati. Amun menurut akal tuh pasti dah mati jam 10 subuh esok hanyar menggawi kipayahnya, pasti kajung awak tuh. Kajar pian kada harapan jari jin aja bating. Nah ada kawa digara-gara lagi orang mati ya apa orang mati ada kawa digara-gara lagi nang kayak ini kacar kayak gitu sidin apa nah tangan lama banget nah kawa dilimpai-limpai kayak ini tangan nah saking lamahnya itu berkah kesabaran dan istiqomah beliau dalam dakwah. Da kawa kita nuruti sidin mulun dia nyarah sudah tulak kada bekawan sepeda motor seorang pulang nang hadir berdua. Aduh ada sanggup pian asli disanggup kan makanya ada mau bakar amat hidup nih. Apa kada lalu istiqomahnya dalam amalan ada lalu ya, tapi kita berharaplah walaupun sedikit yang bisa kita persembahkan untuk Rasulullah yang kita harap mudahan Nabi ridho. Itu wae lagi napa kayak guru nih nyaman bener sidin tunggu kampung aja ulun bahiri kayak sidin nih nyaman berduduk linto sampai waktunya bacakan kitab. Datangan orang ke sini baca kitab, datangan ke sini baca kitab, kan nyaman kada lapah awak. Ada ulun kujuk-kujuk kan kasihan deh nyano ada tugasnya masing-masing jeguro. Ada nang batunggu benua, ada nang disuruh patroli kemana-mana. Nah kayak ulun nih berarti babnya jadi polisi patroli atau intel.
Bukan intelnya ayo wae. Sidin nang spesial mengetuk palunya di benua. Ya, ada nang tunggu kampung, ada nang apa kujuk-kujuk kayak itulah. Tapi biasalah orang kujuk-kujuk tuh apa ngarannya disambati orang macam-macam. Nang kujuk-kujuk nih. Apakah aja nanti carilah aja keluar pada benua saurang. Itu pasti dah ada bisik-bisik tetangga nang kayak itu. Tapi biasalah itu, anggap angin lewat aja, biarkan anjing menggonggong, kita tatap berkunyung. ada peduli, biar orang menyembatin apa kasih tuh. Kita lah bapak aja mau urusi orang. Ketujuan hidup mau urusi orang. Jadi jar Habib Syekh, ketika ada orang lain mengurusi hidupnya kamu, itu pertanda hidup kamu lebih indah daripada dia. Santai aja cuy ya. Apa? Bawa himong aja. Ya biasalah disambati orang macam-macam. Kayak itu dah. Tapi alhamdulillah artinya walaupun orang menyambat napa-napa, yang penting dukungan dari guru-guru kita. Datangi jika guru-guru ulun berjalan nih kayak apa pendapat pian. Tarusakan jusidin. Bahkan dari habaib, dari guru-guru Tuhan. Selama ikam kawa, ikam kujuk-kujuk aja. Selama ikam ada kesempatan, ikam awak sehat, ikam kada denang udur napa-napa, kujuk-kujuk ikam. Bahkan salah satu daripada habaib memberikan pesan kepada kita, teruskan dakwah kamu. Kemanapun kamu masuki, dakwah dimanapun, masuki kata beliau. Mau majlis, mau masjid, mau musalla, mau pondok, mau apa namanya fakultas, perguruan tinggi, ataupun di kantor-kantor di instansi-instansi pemerintahan, masuki kata beliau. Cuma satu pesan saya, kamu jangan ikut berpolitik. Itu aja pesannya. Silahkan masuk pemerintah, masuki. Ketika pemerintah mau undang, jangan ditolak. Masuki. Wah ya apalagi nak memadahi pemerintah. Tampulu diundang. Mun kada diundang, kada kawah nak memadahi. Kada berataan lo orang nang kawa baucap di hadapan pemerintah. Kada berataan pian. Makanya dulu kan apa namanya tuh makanya dulu kita lihat kehidupan tuan-tuan guru kita, ulama-ulama kita, habaib-habaib kita, ada yang berbeda cara itu. Ada yang berbeda cara. Ada yang mau masuk ke lokasi pemerintahan. Ada yang anti. Tapi kedua-duanya ini sebujurnya memberikan pemahaman kepada umat supaya umat ini jangan pindah macam-macam pandir. Itu nah zaman Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Sayyid Muhammad Amin Qutbi satu zaman dengan Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki, abahnya Sayyid Muhammad. Ini dua ulama ini arahnya berbeda pandang. Sayyid Muhammad Amin Qutbi ulama yang sama sekali tidak mau bersentuhan dengan urusan politik dan pemerintahan. Itu Sayyid Muhammad Amin. Beda dengan Sayyid Alawi. Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki ini ulama yang bahkan dilantik jadi penasehat kerajaan Saudi Arabia. Apakah langkah Sayyid Alawi itu salah? Jawabannya kada. Kalau itu dikatakan tuan guru salah masuk ke dunia situ, nang baucap itu nang salah. Amun kadada tuan guru nang masuk ke dalam situ, kaina barataan layau. Tampulu ada tuan guru nang jadi penasehat. Nyaman pemerintah mendengar. Munang kita nang kadada terkait lawan pemerintah nih behimat pian kuciak-kuciak di bawah nih, belum tentu orang dengeri di atas itu. Belum tentu. Tapi kalau kita sudah masuk di jajaran mereka, sekali kita berucap, pandiran kita dipikirkan oleh bubuhan sidin. Itu pentingnya. Nah makanya ketika saat ini nih dunia perpolitikan, pian jangan menyangka jahat lagi mun ada misalnya orang alim atau siapa ikut berpolitik, jangan sangka jahat. Kalau sidin ini niatnya untuk kemaslahatan umat dan agama.
Kayak itu, jangan pandir pina mustiha. Wah jahku menang orang alim tuh empat tajun ke situ juga aku kada lagi mau patingin tuh. Oh mak, seorang jurang mundok lah kade aja. Pina bunyi pak alimnya pada orang. Jangan pang basangga jahat tuan guru kayak itu nah. Lihati apa alasan sidin kayak itu. Coba lihat kayak itu nah. Biasa ulama tuh berbeda arah. Berbeda arah tuh biasa. Selama perbedaan itu tetap dalam garis yang dibenarkan oleh agama. Kenapa apa belain-lain? Dan ini jadi pelajaran nang kawa diambil oleh umat setelah beliau. Umat atau apa namanya generasi setelah beliau. Oh, ada ulama yang oke-oke aja masuk di pemerintahan. Tapi Sidin tetap istiqomah dalam ilmu, dalam amal. Bahkan keberadaan beliau di pemerintahan itu mewarnai dunia pemerintahan. Nah makanya yang masuk ke pemerintahan itu mestinya orang-orang yang paling kuat mental dan imannya. Kalau kita alang-alang masuk ke situ, bah bisa kita dipengaruhi buhannya. Kada jadi lagi kita nang mewarnai buhannya, tapi buhannya nang mewarnai kita. Nah, hati-hati biar. Sekelas ulama-ulama yang kuat, sirrullah mereka tuh kuat. Ratusan pelacur bisa bertobat tatkala dibuati sidin ke dalam sarangnya. Ada satu wali yang sirrullahnya kuat pada diri beliau memancar. Masuk ke tempat pelacuran, ratusan sambialau bertobat dia. Tahulah sambialau? Hah? WTS, wanita tunasusila. PSK, pekerja seks komersial. Lahong. Pesawat 4 macam tuh disambar kada mengerti juga tahu lagi orang mana gerang bakal kada paham. Ratusan bubuhan sambialau bisa bertobat. Sidin jana masuk awal-awal sidin masuk disambati orang ajurang tuan guru napa maka berbuat kawadah lahong situ sambati orang sekali sidin berbuat sejam aja ratusan pelacur bertobat di tangan sidin. Itu hebatnya karena sirrullah sidin kuat, imannya kuat. Coba mau kita nambah buat, ada kita kan yang ditubatkan buhannya situ. Karena iman kita nih lamah bian, asli lamah benar bian, liwar lamahnya. Kada usah bian berbuat nang kasarangnya gitu, nang remeng-remeng tuh aja gin, nang kadep anunya nih. Penampilannya hari malam, kadang ada lampu kilip-kilipnya gitu nah. Singgah aja situ biar. Oh, situ aja kan lapah dan menyandang. Anyar masuk pusutinya dah di bahu. Masuk kang, jadinya. Masuk, buat anak minum napa pian, hendak kopi, kopi susu isa. Nama napian hendak. Aku susu isah aja ya sih dan itu aja sudah ya Allah sambil nginum besandarnya di bahu depan dirinya behiman secangkir berapa bayar 50.000 kada apa-apa aku jasidin tapi himung awak hampul awak jasidin imbahnya di situ aja lapah pian apalagi sawat bebuat ke sarang nang sambialau tuh tadi naudzubillahi min dzalik lah. Kemana layaunya kisah nih yuk jauh bener layaunya nih. Dan jadi kisah orang-orang bahari itu biar liwar istiqomahnya kayak itulah dalam berdakwah dalam beramalan luar biasa istiqomahnya. Nah sedangkan kita nih istiqomah masih abal-abal. Nah terlebih khusus tatkala kita menghadapi bulan suci Ramadan nih, ayo pang kita ulah awak kita nih supaya bercangkal beribadat di bulan Ramadan. Kayak apa yuk caranya supaya cangkal beribadat di Ramadan? Di antaranya bayangkan seakan-akan Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir gesan kita. Seakan-akan. Kecuali pian dasar hendak paambihannya Ramadan tahun ini. Tuntung Ramadan mati ya lagi. Bolehlah guru aja berdoa supaya mati bulan Ramadan? Boleh? Siapa melarang?
Ada loh wali contoh akan kayak itu. Waliyah, seorang wali bibinian. Namanya Sayyidah Nafisah binti Hasan Al-Anwar Al-Hasani. Cicitnya Nabi kita Muhammad dari jalur Sayyidina Hasan. Makomnya ada di Mesir. Hidup sejaman dengan Imam Syafi'i. Hidupnya Sayyidah Nafisah sekitaran 150-an ke atas sampai 200-an Hijriah. Sayyidah Nafisah itu Sidin selalu berdoa lawan Allah, ya Allah, apabila engkau ingin mengakhiri umurku, matikanlah aku pada hari Jumat pada bulan suci Ramadan. Itu permintaan beliau. Berarti boleh kita minta? Boleh, karena ada contoh. Boleh aja, ya Allah, pian bila hendak menghabisi umur ulun, habisakan aja nah mengkawa hari Jumat bulan Ramadan. Boleh, ada apa-apa. Karena kita meminta hari yang spesial. Spesial harinya minta lawan Allah supaya kita tuh mati di hari yang sangat istimewa. Boleh, kada apa-apa. Lain mun sudah dapat masalah hanya meminta supaya lakas mati, nah itu ada boleh. Hutang sing banyakan dimuari orang banyak kada katuju, orang banyak mahwal lawan seorang. Ya Allah, mengkaya kayak ini mati aja dah aku. Nah ini putus asa ngaratnya. Ada boleh. Yang boleh itu kata ulama meminta mati tatkala kada sanggup menghadapi fitnah zaman. Itu boleh. Misal di zaman ini banyak rusaknya manusia. Maka kita nih lakas hanyut karena iman kita lemah. Orang bisa menyabu, kita tahu 4 jua menyabu. Naudzubillah min dzalik. Orang bezina 4 jua bezina. Orang macam-macam 4 jua. Khawatir kalau kupina tak gugur ke situ. Diri ini hampir banget tak gugur ke situ. Bolehlah minta lakas mati. Boleh. Ya Rob, jangan sampai ulun tak gugur ke situ nah. Mun kiraan ulun pacang tak gugur jua, mati aja ulun sakakali. Boleh. Karena takutan lawan fitnah zaman. Boleh kata ulama. Tapi mun hanya dapat bala-bala biasa aja, minta mati, nah itu kan boleh. Ya Allah, kayak ini garing, haja tarus bata tarusan garing, baik mati aku nih, ada boleh. Gitu. Sandang aja penyakit tuh napa pang? Sandang hanya ampe hakena. Napa pang? Likul lidain dawa, setiap penyakit ada obat. Cuma kita nih kada tahaba. Obatnya rajin. Salah satu obat yang direkomendasikan langsung oleh Nabi kita Muhammad adalah hijamah. Berbekam. Berbekam tuh bahkan waktu Isra Mi'raj, Nabi hendak bulik dari perjalanan Isra itu, malaikat mau ucapi Rasulullah, ya Rasulullah, sampaikan kepada umat pian, pertama dipadahi malaikat, alaika bil hijamah. Rancakilah pian bebekam. Itu pesan malaikat. Lalu di riwayat yang lain, mur ummataka bil hijamah. Perintahkan umat engkau untuk berbekam. Itu riwayat yang sebutinya. Malaikat menyuruh supaya Nabi menyampaikan kepada umat berbekam. Ini salah satu pengobatan dari Rasulullah. Dan ulun pribadi merasakan kayak apa nyamannya awak bila berbekam. Awak tuh uyuh pian, bawa beurut paling seminggu. Bahasa pulang uyuh. Tapi bebekam pian sebulanan kada merasa uyuh. Ya bebekam. Kena bila rasa uyuh banget awak nih bekam ya, tuh darahnya baku-baku pian. Kayak nang puding, agar-agar. Nah, keluaran di belakang. Wah ini bebekam nyaman dah kada ngeri nang kayak bahari. Bahari pian bebekam tuh kada kisah nang ano panya cangkir anuannya buat tiurang nang duit rajin di salukut alang-alang menimba ya belakang na laptop tuh. Orang bari sudah tok kancang dicabut cangkirnya tureh pakai leding silit memberi takutan gitu. Wah ini kada lagi, wah ini bakam angin dulu tak tarik. Sudahnya pina kator hanyar dia anu pakai jarum nang bepulpen tok ditarik lagi set keluaran darahnya nyamannya apa ada nyaman awak pian kada kisah coba aja pian tes bebekam rasa akan nyaman tuh bebekam tuh guru ajar orang tua aja katagihan wan sunnah Rasulullah bagus pian daripada katagihan mau obat
Nah, pikirakan hapian baik-baik. Ketagihan lawan sunnah Nabi itu bagus. Oh, berarti kita nih pacang rancak berhubungan dengan Nabi. Kan kayak itu. Ini kode, anu bayo padahal orang bebekam anu bisa menagih. Jadi lu dua nih bebekam, ada pintar ngarannya. Sedangkan bebekam tuh sunnah Nabi, katagihan dengan sunnah bagus. Kayak itu orang. Ulun jaka tujuh bebekam tuh, apalagi nanti tukang bekam tuh dasar bisa mengurut sambil bebekam tuh diurutinya. Oh ini guru titik anu nih, ini napian nih ke sini, ini titiknya di sini pian bermasalah. Nah kayak itu tuh bagus benar. Nyaman banget diurut-urutnya, kayaknya hanyar bebekam. Biasa ulun dibatis di daerah Tampaha, daerah belakang sini sampai ke Pohon Gulu biasa. Cuma di kepala ulun kada pernah. Kada pernah belum beungang di kepala ini salang gundul gitu, Pang. Digundul dahulu kena hanyar di bekam ini bang maulah hawatnya jaka tidak jakanya kada gundu-gundulan kayak itu langsung aja sedot ranai pian penyakit kepala nih sakit aja bawa bebekam insyaallah hampir coba aja pian. Nah jadi kepada para umat Rasulullah, para hadirin sekalian, ayolah cari tukang bekam. Nah esok cari seputaran kandangan nih di mana ahli-ahli bekam, praktisi bekam. Nah itu tuh yo pian cari di situ. Jadi bubuhan pembekaman. Nah, cari itulah. Nah, bebekam pian. Jangan pembarangan bebekam tuh. Kau aja nah jangan bekam kan aku aja. Kawan kada bisa menenya mah nyucok. Kada tahu di titiknya kayak apa. Orang ahli pembekaman tuh tahu titiknya. Tanggal berapa sunat bebekam, titik-titik mana harus dibekam kayak itu orang. Nah, ini besuruh kawan nang kada ahli, bekamnya bihmat teracap di belakang baris. Masalah suruh. Apa besuruh nang kada ahlinya. Idza wusidal amru ila ghairi ahlih fantadhiris sa'ah. Apabila sesuatu diserahkan kepada nang kada ahlinya, tunggu kehancurannya. Kada bisa bekam dianjuki pembekaman habis racap belakang. Aduh, camoh. Dah kembali ke kisah Ramadan. Ke kisah Sayyidah Nafisah dulu tadilah. Jadi sidin berdoa, mun pian ya Allah hendak menghabiskan umur ulun, habisakanlah umur ulun pada hari Jumat bulan Ramadan. 30 tahun sidin minta kayak itu lawan Allah. Dikabulkan oleh Allah ketika Sayyidah Nafisah meninggal dunia beliau pada hari Jumat 15 Ramadan. Kan kabul kalau doa sidin. Kayak pegerang guru aja Sayyidah Nafisah tuh kawaliannya. Pian mendengar sebuting ini cukup dah meyakini bahwa tinggi banget pangkat sidin. Imam Syafi'i bilanya garing pasti mau utus anak murid. Datangiakan Sayyidah Nafisah suruh sidin maniupakan banyu gasan aku. Padahal kan aku garing ya Imam Syafi'i. Tulak anak muridnya, Sidah guru kami garing, tolong doakan. Huf tiup sidin. Minum makan banyu tawaran Sayyidah Nafisah tadi, Imam Syafi'i langsung sigar. Garing lagi Imam Syafi'i, minta banyu lagi lawan Sayyidah Nafisah. Itu sudah cukup menandakan bahwa kawalian sidin luar biasa tingginya. Pas terakhir Imam Syafi'i garing, anak muridnya memintakan banyu, apa jawaban Sayyidah Nafisah? Biar kutiupakan banyu gasan guru ikam hari ini, guru ikam tetap kada ampih lagi. Padahal kan lawan guru ikam hari Jumat rasanya lah Imam Syafi'i meninggal dunia penghujungan bulan Rajab 204 Hijriah. Padahal kan lawan guru ikam umurnya sudah parak habis. Itu tahu dah Sayyidah Nafisah Imam Syafi'i pacang mati, pacang meninggal, tahu dah. Laporakan anak murid. Imam, ujar Sayyidah Nafisah pian kada lawas lagi hidup di dunia. Oh besi simpun Imam Syafi'i. Langsung besa dia gasan mati. Akhir Rajab hari Jumat 204 Hijriah meninggal Imam Syafi'i. Pesan sebelum meninggal dunia, wahai anak muridku, apabila aku meninggal dunia, tolong salah satu nang menyumbahyangkan jenazahku Sayyidah Nafisah. Itu dipinta khusus oleh Imam Syafi'i. Jadi orang lain menyumbahyangkan belain, Sayyidah Nafisah beristilah diundang untuk menyumbahyangkan jenazahnya Imam Syafi'i. Di situ tuh luar biasa tingginya pangkatnya. Tatayan rumah Sayyidah Nafisah tuh orang Yahudi.
orang kada Islam. Bisi anak lumpuh, mulai lagi halus kada bisa apa-apa sampai tuha kakanaknya tuh genal sudah kayak itu nah. Sampai hampir bujangan kakanaknya kada kau berjalan, dikindung oleh umanya, diangkat oleh mamanya. Pas umanya hendak ke pasar, dititip di rumah Sayyidah Nafisah. Sidah, bolehkah ulun nitip anak? Oh boleh Jasidin. Ulun dak ke pasar satu mat umpat menitip anak di rumah pian. Oh inggih Jasidin, kada apa-apa. Ketika mamanya meninggalkan tulak ke pasar, Sayyidah Nafisah beudu hendak sembahyang duha. Banyu wudu, bekas wudu Sayyidah Nafisah titik ke batis anak Yahudi tadi, nang lumpuh tadi. Satitik gugur ke batis anak Yahudi nang lumpuh, anak Yahudi tadi langsung kawa buka. Lumpuh mulai lahir, dapatnya satitik banyu wudu Sayyidah Nafisah, langsung buka anaknya. Iya, mamanya tak kejut-kejut nih anak buka. Anakku di jurang lumpuh, kan ada nang kau buka nang kayak itu. Jadi Sayyidah Nafisah jangan bingung, ini kawa ada hari ini. Diapai pian dia jadi kawa, ayo aja sini tanang Allah Ta'ala maulahkan kayak itu sudah. Karena melihat anaknya kawa kayak itu, himongnya mamanya luar biasa, langsung mengucapkan 2 kalimat syahadat di hadapan Sayyidah Nafisah. Ba Islam Yahudi tadi berdua beranak masuk Islam karena berkat menyaksikan karomatnya Sayyidah Nafisah. Banyu wudu setitik ampih lumpuh. Jakanya Sayyidah Nafisah tuh hidup wayah ini antri nang setrok tuh ke rumah Sidin. Nang karena setrok tuh antrian tuh bang dah kayak orang di pom. Nah, mantri bensin, mantri minyak. Ulun pulang sidahlah obatiakan, ulun pulang. Nah beudo sidin kipikakan berjalan orang, beudo kipikakan berjalan. Nah kadalah pah kalau rumah sakit. Orang lumpuh tuh leh, lumpuh tuh gasan orang miskin bang, gasan orang sugih stroke. Tak lain bahasanya saya kira. Dan ingin tuh juga barangnya. Bila lumpuh tuh aja orang kada tapi berduit lumpuh. Bila stroke tuh orang berduit ujar. Ada kita nih rancak leh kesalahan kita bilanya tak dapat orang stroke langsung dibawa ke rumah sakit. Itu salahnya kita. Aturannya bila tak dapat orang stroke cari jarum cucuki. Nih nano di mana stroke-nya tuh ujung-ujung jari ini cucuki keluarkan darahnya. Nah dibatis kah di ujung tangan nih kah keluarkan darahnya. Ini membantu cepat proses penyembuhan. Ada kita kada bila tak dapat orang stroke buat di ambulan, buat di motor, nah guncang-guncang, apalagi jalannya beli-beli bak pulang. Tambah parah pian stroke-nya. Orang kaina dulu ke rumah sakit tuh kaina tuntung menyucuk sudah darahnya keluaran, santayakan dulu satu tomat hanyar dibawa kayak itu orang. Ada kita langsung blok buat tambah guncangan, tambah parah penyakitnya. Ya kita kada mengerti bang urusan kayak itu. Ini sudah mengerti ini jangan lagi kayak itu. Cucuki dulu nah cari jarum cucuki cak cucuki ini orang satu tuh dia merasa behimat pian nyucuk dia merasa cucuki itu pakai jarum nah saya kongkin nama nyucuk tuh jadi ya tiba banyak puluh nama nyucuk linjam jari Jasidin ya pak camoh sama sekali ini gini kepala benar Jasidin mentah-mentah aku stroke jurang behimat menyucuk aku matan camoh banget jurang ini. Ya Allah tuh Sayyidah Nafisah lah. Nah, Sidin minta lan Allah, ya Rabb mumpian hendak mematiakan ulun, matiakan hari Jumat bulan Ramadan. Nah, kembali ke kisah Ramadan. Jadi waktu kita nih menghadapi Ramadan nih tinggal sedikit lagi kan 12 hari atau 11 hari ke depan kita sudah masuk bulan suci Ramadan. Ketika masuk awal-awal Ramadan, ulama-ulama dulu mereka pasti mengucapkan salam kepada Ramadan. Diucapkannya salam. Jadi sampai ada yang bertakun kepada seorang habaib di Hadramaut. Ya Habib, kenapa pian setiap datang Ramadan mengucapkan salam kepada Ramadan? Kenapa? Jawaban Sidin, pandangan kami para arif billah, orang-orang wali, Ramadan itu memiliki jasad dan roh. Itu pandangan bubuhan Sidin. Ibarat dirupakan Ramadan itu beikung. Ada awak, ada roh. Kayak itu Ramadan. Pandangan orang wali. Makanya Sidin mau ucapkan salam kepada Ramadan.
Ya kita biasa mengucap marhaban marhaban itu selamat datang itu termasuk salam kepada Ramadan. Marhaban ya syahra Ramadan, marhaban syahral ibadah, marhaban ya syahra Ramadan, marhaban syahra sa'adah. Biasa ada lo gesidah gitu, ada pian dari kada tahaba. Ada qasidah tuh banyak. Ada kita narancak mendengarkan marhaban ya Ramadan, marhaban syahra siyam. Itu yang rancak kita dengar. Ada lagi yang lain marhaban ya Ramadannya kayak itu nah. Atau yang Ramadan tajalla tuh rancaknya kita dengar. Nang kayak apa tuh nadanya? Hadang. Kayak apa leh? Ada ingat lagi nah yang Ramadhanu zamanul hasanati, Ramadhanu zamanul barakati. Ya, itu tuh yang biasa kita dengar. Ramadhanu tajalla wabtasama. Itu loh boleh. Han itu nah tadi nak ada ingatnya tuh. Jangan lagu Rumah Irama ingat terus Iya benar gini. Allah. Nah, itu tuh biasa lo kita dengar marhaban ya Ramadan, marhaban syahrul siyam. Biasa Ramadan tajalla wa ibtasama. Biasa kita mendengar marhaban ya syahrul Ramadan, marhaban syahrul ibadah nih tak jarang sedikit. Kan itu lagu Hadrami itu. Rancak di Hadramaut bisa dibaca kayak itu. Catukan-catukan kayak apa versi pukulan terbang Hadrami. Bisa marhaban ya syahra Ramadan. Ini kayak tandanya. Coba kita bener aja menghidupkan Ramadan asa kawa aja dibaca Ramadan padahal timbangannya siwah kira tuh. Menurut arutnya, wah kisah bisa nimbang lagu nih. Dah minik juga pian. Bahari ulun paling kada dapat dah bila belajar arut nih. Terus terang aja bungol bila itu pelajaran arut. Pokoknya bila urusan nimbang lagu rendah nilai, ndak tahu pian. Aduh ilmu arut harfut taktir aja. Anu huruf yang bisa memotong-motong untuk anu lamaat suyufuna tuh singkatannya. Minik bahari belajar Mukhtasar Sofi itu. Mukhtasar Sofi. Iyalah. Apa guru aja artinya aja, keringkasan sapi lah. Seorang nggak ada paham. Allah itu ilmu arut lah, cuman ujar apa Syekh Jamhuri kah yang di Mekah tuh dulu. Jersidin syair itu ada di antara syair Arab nang kada kawa ditimbang. Syair itu udah kawa ditimbang, itu berarti syair mahabbah ngarannya. Syair yang ditumpahkan dengan perasaan cinta. Itu kada betimbangan lagi, itu pakai rasa aja. Mainnya kada betimbangan, tuh main rasa. Nah, main rasa ini nanti nyaman. Jadi lagu itu bila dirasa, rasuk, nyaman toh. Nah banyak kayak syair-syair Arab tuh nang kada kawa ditimbang pakai ilmu arut. Tuhuk menimbang tetap siwah. Ini sekalinya syair mahabbah ampun sidin. Keluar dari lubuk hati yang paling dalam. Nah itu udah kau dilewani lagi dah. Syair mahabbah nih tuh. Sama ya lagu-lagu kita nang bahari-bahari lagu Malaysia itu tuh banyak versi-versi yang ungkapan dari hati. Dermaga saksi bisu jarang. Itu tuh lagu dari hati. Waktuku kecup keningmu jarang. itu lagu-lagu apa yo Malaysia kayak Indonesia semuanya bahari lagu gitu. Atau nang lagu lain-lain lah kayak itu nah. Itu banyak yang dari perasaan hati kayak itu nah. Bujur-bujur dari pengalaman hidup ada juga. Allah, nang kita kagum tuh kayak Roma Irama tuh nah. Kawa menciptakan lagu ratusan bahkan ribuan lagu kawa dicipta sidin. Nadanya belain lain. Itu tuh karomat ngarannya karomat. Layau. Kesaktian sidin ngarannya. Ada kelebihan sidin di pintangan situ kawa maulah lagu. Orang nak ahli kayak itu tuh bebaya aja tak lihat keadaan alam macam ini langsung keluar lagunya.
Pas sidin keluar bulan purnama, keluar tuh lagu purnama. Hei malam bulan purnama, langsung jadi lagu. Hajar melihat bulan jadi lagu ampun sidin. Kan kayak itu tuh. Diusir oleh abahnya kan. Berjalan rumah irama timbul lagu dalam aku berkelana. Tiada yang tahu kemana ku pergi. Ya. Gunung tinggi kan ku daki, lautan ku seberangi, aku tak peduli. Ya siden. Keluar lagu berkelana sambil berjalan ya kau mulah lagu. Han kayak Pak melihat Rika Rahim di rel kereta api, keluar langsung lagunya. Rika Rahim dah bunuh diri, keluar lagunya. Rumah Irama datang pakai trail, bom keluar. Langsung aja keluar lagu lo. Bunuh diri itu bukan satu cara menghadapi masalah, bahkan suatu dosa. Keluar lagu habis gelap terbitlah terang. Nah ada gegempangan. Apa masalah keluar lagunya? Ayo tolak. Nah ayo. Banyak lagu Rumah Irama tuh Masya Allah. Orang kasak kusuk bepandir itu dan ini. Bah jalapah aja mencari gawian. Jangankan mencari nang halal jen haram je uyuh. Langsung keluar lagunya pun Rumah Irama. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Keluar ada lagunya. Anak buahnya menjawabkan jangan didengar ya anak buahnya. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar, jangan didengar, itu sangat tidak benar. Keluar lagunya. Apa aja problema di masyarakat keluar singgungan dari Rumah Irama. Nah harap kalau ada gegembangan, jangan didengar jurang itu. Jangan ditabang. Jangan ditabang itu pisang ampun orang. Aduh. Iya bener ini. Hajar jam 10 hari nah. Jam 11 sampean kita. Cara mah berduduk nih santai aja. Jangan berdiri kelihatan lapahnya. Berduduk nih santai ya. Di belakang melihat ya kalau lah ada aja layar lah. Melihat aja sip. Binian melihat benernya tuh. Itu kamera tuh deserta hirang nggak muhanya. Ada aslinya kan muhata putih kayak itu nah. Ini sekali tampil di proyektor pindah haba-habang. Pian jangan sangka jahat bibiniannya, aslinya tuh dasar bunga orangnya. Maoknya. Aduh, hai camoh ini. Ya tuh. Allah Allahumma salli ala Muhammad. Hidup tuh bawa himong aja pian. Buat aku kurihing, buat tertawa. Masalah tuh boleh banyak tapi kurihing tetap. Itu kalau perlu banyak kita tawa gitu nah. Nur Halimah kan ada kalau perlu banyak-banyaklah tertawa. Tetapi jangan seperti orang gila. Disuruh banyak tertawa supaya awet muda, tapi jangan kayak orang gila. Tawa aja mengalangkang sepanjang jalan. Mulai jalan Harapan sini sampai kalau Sadus itu tawa aja gawian. Itu gila ngarannya. Ya bawa kureheng buat tertawa supaya hidup kita nih jangan terlalu kayak itulah, terlalu serius, bawa enjoy supaya otak-otak otak aja urat saraf kita nih ada aja kandur-kandurnya kayak itu. Dibawa santai aja, santai jangan Irama. Yuk kita santai agar otot tidak tegang. Ya, ada terus lagunya tuh. Apa aja masalahnya ada lagunya. Aduh, camoh sama sekali ini. Orang jadi tuan guru tuh apa masalahnya ada dalilnya. Orang kayak itu jadi tuan guru. Apa masalahnya? Dalilnya di kitab ini, kitab itu, Qurannya ini, hadisnya ini. Itu orang tuan guru. Ini tuan guru bila ada masalah ada lagu Rumah Iramanya kayak apa? Camoh lalu jadi tuan guru kayak ini.
Aduh. Ayo ada kawae. Yang ngaran dasar hobi Bang Pian. Pian apa film-film Roma Irama tulun semuanya bisi di rumah. Jujuran apa aja film Roma Irama sampai film terakhir nang film era modern tuh film Azza tuh. Nang film nang Roma Irama Azza aja. Azza ya lagunya itu sudah ada di rumah gitu. Mulai film Bahari sampai nang terbaru ada bisi. Pokoknya koleksinya semua ada ya, Jaka Suara, Satria Bergitar, apa ngarannya Melodi Cinta, Badai di Awal Bahagia, Cinta Segitiga, Gitar Tua, Berkelana Satu, Berkelana Dua, Menggapai Matahari, Kemilau Cinta, lengkap. Ada kekembangan pian, saking hobinya tuh menonton Roma Irama, nah itu. Makanya Jebuhan Rantau guru ini cocok jar diangkat jadi penasihat Porsa aja. Porsa itu kan bubuhan fans berat Roma Irama. Guru aja hakon lapian mun diangkat hakun aja kok apa kada hakun. Nyaman tital bertambah lagi. Jadi bila penceramah kena kepada penceramah Guru Muhammad Yanur, pimpinan Majelis Ta'lim Sabilul Anwar sekaligus penasihat fans berat Roma Irama. Kayak itu. Ada juga bertambah pangkat kan kayak itu. Aduh, iya benar nih. Ya Allah. Jadi waktu kita menghadapi Ramadan, maka turuti ulama kita ucapkan selamat datang kepada Ramadan. Salam kepada Ramadan. Habis itu persiapkan diri zahir batin untuk memanfaatkan waktu yang ada di Ramadan. Khususan baca Al-Qur'an di Ramadan. Sediakan waktu minimal 1 kali tamat. Ulama-ulama berlomba-lomba dalam mengkhatamkan Al-Quran. Kalau di Darul Mustafa, di tempatnya Sayyidil Habib Omar bin Hafid, itu terawihnya 2 juz 1 malam. Setiap malam 2 juz. Jadi sebulanan dalam terawih 2 kali tamat. Itu orang-orang di sana. Bahkan orang-orang di Hadramaut, di Kota Tarim, terawihnya kada hanya 20 rakaat, tapi mereka di sana terawihnya berpindah-pindah masjid. Jadi jadwalnya tuh ada yang awal Isya terawihnya, ada yang sekitar jam 9 atau jam 10, jam 10 sampai jam 12, ada jam 12 sampai jam 2, ada jam 2 sampai jam 4. Terawihnya tuh bergilir beturang. Jadi nama nang rajin kau aja terawih 100 rakaat tiap malam. Nang rajin. Nang kayak kita nih dah harapan dah. Nah, muha kada meyakinkan. Ada kawa anda tarawih 100 rakaat. Kalah kita lah orang sana. Itu kakaknya Habib Umar, Sayyidil Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibn Syekh Abu Bakar bin Salim. Itu beliau sebelum meninggal dunia, itu tuh tarawihnya 100 rakaat. Tuha tarawih 100 rakaat. Tiap malam 100 rakaat. Kita ada harapan. Wadah kita nih imam bebaya galai sedikit kan hapak buhannya dah. Ini mental wadah kita nih kakak itu bang. Makanya uyuh biar orang jadi imam tuh. Uyuh. Talalo galai nang anom amok. Talalo capat nang tuha bemamai. Ada mikir ke orang tuha aja, orang lapah berdiri aja sing lajuan taraweh aja. Nak patah pinggangku aja sini umpatinya. Lapah jadi imam tuh. Makanya manyanya dangi itu nah uyuh benar. Makanya cucuk aja imam tarawih itu digaji. Cucuk kayak itu nah. Ini imam tarawih sebulanan suah diberi. Maras benar sidin. Aku jadi sidin kada turun lagi lah malam besok. Jangan kada turun pian ya. Itu buhan masyarakat nggak ada paham ngarannya. Orang mau hendak sidin turun pikirakan. Nah pian sabulanan jangan kemana-mana lah. Urusan pian apa aja kami jamin berataan. Makan 3 kali sehari kami jamin. Puasa kayak apa 3 kali sehari? 2 kali aja sehari. Aduh, jurat tawarannya nih nggak kayak itulah. Makan 3 kali sehari aja kami jamin pian jar. Apapun nang pian perluakan kami jamin. Sebulan kami hitungakan sekali pian taraweh kami bari 300.000. Sebulan 9 juta THR-nya pulang. Kayak itu dijanjiakan luan imam tuh nyaman sidin betungguan. Nang ini kada aku aja sidin malam isok kada turun lo masyarakat lah. Nah jam mungkin kada turun sih pak imam kami ya.
Dede lagi di kampung di bisa lain pada pian. Aku udah tahu aja sih den. Aku anda sarwan udah mintuha aja sih den alasan. Padahal kada napa-napa ada sidin koler karena kada ada penyemangatnya. Kita lah nam paham-paham. Idza hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Amun orang memberikan kebaikan lawan kita, balas bang. Lebih baik daripada kebaikan orang atau setimpal. Sidin baik kada mengimami kita. Kita paham-paham. Amun sembahyang fardu kan ringan gawiannya. Ini taraweh 10 kali salam. Kadanya nyamanan. Sadangnya suruh pulang sidin imam, sidin menyalawat. Makin nyaai. Abut lalu sidin kada kehinakan. Kasihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadlan minallahi ta'ala wa ni'mah. Sidin. Sidin belum menyalawat. Berdataan ke itu. Kada diapa-apai dari marah sidin. Kasihan. Boleh aja lah. Mun imam pang beristilah maambil upah. Boleh aja lah guru. Nang taraweh, spesial taraweh. Yang yang fardu kan kada boleh lah. Bekorinah. Maambil upah nih. Mun yang taraweh tuh. Aku jasidin hakonai imami. Tapi harus ngaji aku seine. Boleh lah. Ada tuh di Syarus Salikin ada asalnya Syekh Abdul Somad Palembang nulis. Ulun kurang ingat juga redaksinya lah. Kena cek kayak bian situ di bab imam lan makmum tuh. Juga pian cek kena. Boleh ya lo tuh tarawih tuh. Aku jasidin kada hakon imami mun kada digaji seine. Wah, masyarakat tuh macam-macam je sambet tuh. Kada ikhlas lalu jadi imam. Oh, jar. Aku jasidin bukannya kada ikhlas, lucut tahu kah? Apalagi bukan muni jasidin hana pukulan capat terus. Kada menggendang lan aku jasidin. Nah, masyarakat ini bila laju ketujuh, bila udah galai. Apalagi imam tuh berdaftar sudah bertulisan di muka langgar tuh. Malam ini abahnya si Ano, malam isok abahnya si Ano. Abahnya si Ano ini galai, kok kada turun kan jisai kau. Ada nang kayak itu. Ya biasa dari kampung nang kayak itu tuh pian. Lancak ada tetamu nang kayak itu. Ada juga nang bulik berdahulu rajin ada juga. Bila mau sidin tuh nang jadi imam, aku bulik berdahulu gen jah. Jurang napa? Lambat ampihan ngene dia. Biasa kita mendengar alasan orang kampung nang kayak itu. Itu bujur-bujur orang awam nang kayak itu pian. Kita nama ngaji di majelis nih, jangan kayak itu. Baucap nang kayak itulah. Bah, ketahuan bungol. Jangan kayak itu. Kenapa taraweh hingga mau onting nan capatnya? Tuh turuti orang taraweh nang 10 menit tuntung tuh. Taraweh tercepat di dunia. Itu namanya taraweh terbungol di dunia. Ayo kayak apa? Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya makmumnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ada rancak melihat di video nih berarti. Aduh kayak apa? Bacaan aja kada ada sanunohnya lagi pian. Fatihah itu salah sebiji huruf bermasalah kada? Bermasalah. Syarat soh Fatihah hurufnya kada boleh salah. Sebiji huruf salah rakai jadinya lo. Nah, rukunnya rusak kayak apa? Habis bermasalah sembahyang. Nang ini kayak itu. Rame pian beribu-ribu orangnya nang tarawihan gitu. Ketujuh, kami sudah lama tarawih seperti ini. Ini tradisi kami. Dari dulu kami tarawih sudah seperti ini. Tradisi kami. Apa mempertahankan adat syariat lah disipak. Kada mau nang itu. Boleh kita menggawi adat selama adat tidak bertentangan dengan syariat. Kalau syariat pacang ditentangnya, adat itu wajib dilepas. Wajib ditinggalkan. Bapak mempertahankan nang kayak itu. Adat jar kami tarawih nang kayak ini. Tapi syariat kadada dipakai. Tumak ninah kadada. Bacaan kada bujur. Maulah mengarasi adat. Aduh kawa kayak itu. Tetap syariat nanti nomor satu kan. Nah lain mun adat tuh kawah aja kada bertentangan dengan syariat. Kada apa? Nah kayak contoh napa kita bermandi-mandi pengantin. Bertentangan lah lawan syariat. Kada pang mandinya kada bertentangan. Amun pintangan pengantin betapih dadaan itu bertentangan dengan agama. Karena membuka aurat, bukan mandinya nang salah, buka auratnya itu nang salah.
maka disorot pulang pakai kamera, no, ditampilkan di TV kabel. Berapa tangguk mata melihat dada Andika. Ya, bayangkan biar betatai pengantin, himong lakinya, aurat bini kelihatan, dapat dosa juga lakinya. Nah, nang salah tuh dipintangan membuka auratnya. Jadi mumpian hendak jua bermandi-mandi pengantin, hantam bemukana mandinya deh. Sekira tertutup aurat. Nah, kada apa-apa, mandi dalam Islam kada ada dilarang. Ayo mandi, silahkan mandi, kada apa-apa. Islam mengajarkan mandi, macam-macam mandi itu diajarkan. Nang di Ramadan tuh di antara mandi nang disunatkan mandi imbah maghrib. Sunat setiap malam bulan Ramadan mandi imbah maghrib. Tujuannya supaya tarawihnya rajin. Kayak itu sunat. Nah, mandi pengantin siapa manangat? Adat memang, tapi kadada bertentangan dengan syariat. Saput-saput kain kuning guru aja mandi terserah ngarannya betalasan tuh hendak habang kah hendak hirang kah hijau siapa manangat kada kawapang jaka ada kuning harus kuning tasarah orang ketujuh kuning bapak mengarasi sarah ya urusan kuning ke apakah ada jadi masalah. Nang memandi ini jadi macam-macam dibaca. Oh bagus mandi bacaan toh. Banyu yasin, banyu salawat dibacakan orang kan ada pang orang baca nang mantra nang kan ada lagi nang kayak itu. Tuntong mandi besilih pengantin bahias kena. Imbahnya tuh apa ngarannya menyelamat. Ada juga nang diandakin apa ngarannya caramin nah pakai apa ngarannya lilin di muka caramin nah diputar di hadapan muha pengantin nah pangin tuh guru aja menyembah api itu aja siapa madakan nyembah api orang bahari bontongnya kada ada balistrik lalu supaya muha tuh jelas melihat diandaki dihiga caramin tuh lilin udah pintar lalu tuh kisah adat orang bahari itu supaya jelas melihat muha diandaki lilin di hadapan caramin itu orang bah tuntong mandi guru aja talasan timbai kabubungan orang bahari wajar nimbai kabubungan dadayan dada bisi tahulah supaya lakas karing timbai kabubungan itu imbahnya ambil orang kan dia orang manda di bubungan beumuran nah apa dah kada apa-apa atau bermandi-mandi tian 7 bulan kada apa-apa boleh-boleh aja isinya kan cuma sekedar doa-doa aja supaya nyaman beranak nyaman itu dan ini selamatan kada apa-apa nah kada ada orang menangat kada itu adat yang tidak bertentangan dengan syariat amun kayak tarawih tercepat sedunia itu tadi itu jelas bertentangan tumak ninahnya di mana ada tumak ninahnya ulun di hati gerakannya dasar kada ada lalu tumak ninahnya Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Mana ada tumak ninahnya nang kayak ini. Nah kayak tandung kelacong. Nah, kan ada lalu tumak ninahnya tuh jelas bertentangan dengan syariat. Tapi ya itulah sudah ngarannya di akhir zaman ini. Kayak itu Pak. Jadi kita nih begamatan memberi pemahaman lan masyarakat supaya masyarakat nih paham. Coba Pang belajar tarawih itu dinikmati. Jangan dijadikan keterpaksaan. Coba belajar beribadat di Ramadan tuh dinikmati bujur-bujur kayak itu nah. Ya, kayak orang di Mekah tuh loh nyamannya lah menikmati ibadah di Ramadan. Imamnya panjang baca ayat naranai mendengarkan. Itu nyamannya dinikmati gitu nah. Ayo yang hendak menikmati suasana beribadah di Ramadan. Beribadah Ramadan di tanah suci Mekah, di tanah suci Madinah bisa ikut bersama kita berangkat tanggal 2 April insya Allah di awal Ramadan berangkat tapi beimbai ulun aja Bang kada ulun na membimbing kada anu beimbai jangan salah paham karena guru Yanur aja nama irit kada ulun kada mairit ulun umpat nama irit orang banyak kayak bubuhan nang anunya ustadnya di muka nama irit ulun di belakang aja. Jadi namanya kalau ada di kandangan nih hendak umpat berangkat, silahkan daftarkan diri Anda ke nomor HP ulun ataupun pian datangi PT Bagus Travel, PT Bagus atau PT Pajar dan di kandangan ini ada cabangnya. Di kandangan ini ada cabangnya. Tuh di wadah haji siapa tuh? Kan ulun jangan diingat. Wadah haji siapa lah? Nang berjualan nasi Arab tuh. Di haji siapa?
Haji Yadi, ada Haji Yadi kah? Nah itu tuh, di situ tuh bisa daftarkan diri pian ke situ. Sponsor guru nih mau. Ada apa guru tadi sponsor salsabil, ulun pulang sponsor umroh. Ada apa adanya ulun menawari benar, soalnya masih ada 10 set yang belum terisi. 10 orang masih bisa kalau hendak beimbayan kayak itu. Nah nyaman pian selfie di pesawat kayak itu kan, nyaman. Nyaman bertetamuan bapak pandiran di sana kayak itu. Allah karim. Belajar bahasa Arab sambil hendak Arab nih. Kalau kau pina dipandiri orang Arab kan gini tuh pulang naam terus jawaban. Ente bahlul ya Arab naam. Ikam mungol ngajur naam. Itu tuh ada pintar sama sekali katanya. Ya perlu juga pang pian apalagi Anda jadi TKW lah. Anda jadi TKW, bujur-bujur belajar pian, jangan kada belajar bahasa Arab. Barang nata tarang tangguknya, inya bahasa Arab kitab, bahasa Arab nasional berbeda dengan bahasa Arab pasar, bahasa Arab daerah. Tenang kaya nasional iftah. Iftah itu resmi bahasa nasional, buka oleh kamu hai laki-laki. Jendela nafidatun bahasa Arabnya. Iftahin nafidah, buka tuh jendela. Tapi bahasa Arab pasar lain. Iftah itu sinonimnya, persamaan katanya di bahasa daerahnya fuku. Fuku buka hai laki-laki. Ketika Arab menyuruh bibini, maka fi'il amar fuku berubah baris jadi kasrah. Ada yang wani baca? Bahasa Arabnya jendela, bahasa Arab pasar takoh. Arab baca qab, gab, tagah. Ya khadim fuku tagah. Pembantu laki-laki buka itu jendela. Waktu menyuruh bibinian, ya khadimah fuk berbaris ke bawah tagah ya Arab. Ulun kada wani baca biar aku katulahan. Pada sekali Arab membaca kayak itu, mencirau mata TKW, bungol lirap jar. Maknya mati si Arab, ma ja Arab, apa ja Arab, bungol ikam jar. Arab kan dia mengerti sama di bungol. Ma ja Arab apa aja, tagah. Aku hanya melarap semalam tahu lah aja. Itu nembungol siapa nah? Seorang nembungol kada belajar hendak tulak. Akannya belajar sedikitnya bahasa Arab pasar tuh tak lain kayak itu nah. Tak lain sedikit kayak itu. Ya, nah, jadi belajarlah menikmati suasana Ramadan, belajar menikmati beribadat di Ramadan tuh nikmati benar. Bahkan sampai ada lah jar ulama bahari itu mulai 1 Ramadan sampai hari raya kadada bajima lawan bininya. Ada ulama nang kayak itu saking khusyuknya menikmatinya suasana beribadat di Ramadan. Sampai urusan itu kada ingat lagi. Nyambini pun paham. Kayak itu nah, kada menuntut waktu laki menikmati Ramadan. Ada kita kan lain urusannya. Mun kada kita nah ingat bini kita nang gesak. Biniannya nang kada tahan ya Pak. Kada kau melupakan jurang nang gaya-gaya nang kayak itu tuh. Anu rupanya menyentuh hati banget suasananya tuh nah. Sampai nang tatangis biniannya hendak ya Pak. Kan itu haratnya jadi lelaki lah. Dan memang udah rancak ulun sampaikan. Jadi lelaki itu jangan KO badahulu. Kayak itu orang jadi lelaki. Ini jadi lelaki KO badahulu pada binian. Pada bini seorang nih KO. Menyak aja aku hendak aja. Jenyam bini. Nah apalagi aja. Sudah tuntong kujak ampe. Jadi sampai nyambini bu ucap sudah le abah mau aja. Sudah aja nyalake umma aleh jak ada berasa lalu aja nyambini. Mun sampai bini tak ucap nang kayak itu aib benar biar jadi lelaki. Aib benar biar.
Ini nanti tawaan nih bujang kah babini ya dah. Mau bujang kan udah usah banyak bacot. Nah, nggak ada berpengalaman juga itu belum. Orang kayak itu jadi lelaki itu kuat-kuat, tuntungakan bini sampai ke puncak, hajar awak mampihi. Kayak itu orang ini tak dahulu awak bini belum napa-napa. Nah itu tuh pian nang ampun maaf lah, ampun maaf benar. Itu namanya bapakan bini bisa mencari kenyamanan di lain. Itu tuh akibatnya. Akhirnya bini ampun maaf bisa terjadi serong, bisa terjadi selingkuh dan lain-lain. Karena lakinya kada mencukupi di situ. Makanya jadi laki kuat-kuat. Itu nah, cari amalannya supaya kuat. Tahu nih guru, nah itu aja sudah. Dosa menakuni ulun. Bujuran tuh ulun pian, ulun sampai hari ini nah, mulai kawin sampai hari ini, kada suah menggatuk madu, suah begatuk hintalo ayam. Nggak ada, kita alami aja. Alami aja kita. Pokoknya panciriannya pian bila di situ betahilalat kuat, bis kisah. Itu tuh pancirian alami dari Allah Ta'ala. Bila di situ betahilalat tandanya kuat. Bila di situ kada betahilalat tandanya kada tapi kuat. Nah cek kayak masing-masing. Ya kakak itu tuh bang sudah belajar jadi lalaki itu kuat. Kita nih kuat. Kita nama ampihi jangan tadahulu kita tarus. Inya belum napa-napa kita ampih deh, jangan kayak itulah. Jangan sampai. Sekira bujur-bujur kita tuh menyamanakan inya kayak itu nah. Inya pulang menyamani kita. Itu nah bisa-bisa bibiniannya menyamani laki itu. Nah kayak apakah caranya? Jangan membetang aja hidup. Ngerti lah membetang binian. Nah membetang tuh nang kajer kayak orang mati kayak itu. Mengajar kayak orang mati bergerak kada apa. Itu kada rame nah kayak itu. Harus ada jadi binian tuh mengadakan perlawanan. Nah, itu orang. Dengarlah talinga euy. Camoh guru nih jar. Ada tasarah hanya ada aja nama ngomen waktu ulun pakai sahna ini talo lanji je cara mah. Ulun lanji nang ini menyebabkan keromantisan di rumah tangga tahu lah. Nah, orang nan dipikir tuh positifnya jangan lanjinya ditihi. Ini nan congkong nih jangan ada gara-gara lanji ada bacang bangsol kamu bumi. Ini berkat lanji yang menjadi bangsul nih. Coba pikirkan, jaka abah mama tuh supan kayak pak. Nah, aku supan aja nyalake. Aku supan juga aja nyamiri. Karena mau jadi. Untung supannya kada ada pian. Akhirnya berkat kada supannya akhirnya mau kayak itu nah. Makanya ada istilah dari ulama kita, tarkul adab minal adab. Melepas adab itu termasuk ba'adab. Nah, ngerti lah pian. Tarkul adab minal adab. Melepas adab, meninggalkan adab merupakan adab. Orang ini kada ba'adab itu dianggap ba'adab. Tapi ada lokasinya, ada tempatnya. Contoh, nang kaya laki hadapan bini, bini hadapan laki. Itu tuh biasa, kada tapi ba'adab lagi. Amun bini tak, aku supan nabahnya aku supan. Mun supan terus, kada mau jadi. Lalu di situ babnya kita melepas adab. Di luar kita tertutup, hadapan laki kita buka-bukaan. Kayak itu orang, kada beradab lagi nah hadapan laki ungkai beritaan. Ini tarkul adab minal adab. Kayak itu orang. Nah, ada waktunya kita melepas adab. Jangan terlalu beradab hidup toh. Saking beradabnya di rumah aja beradab benar. Lawan laki ya Allah, jangan dibuka banyak kesukaan. Kan camoh itu kelewatan beradab ngarannya. Ini hanya ada babnya tarkul adab minal adab tuh ada babnya nah kakak itu. Ada hikmahnya juga lah Tuhan maulahkan rasa supan tuh model kayak dicabut Tuhan di hadapan orang-orang tertentu. Ada hikmahnya. Mohon maaf. Dua laki bini itu mun beturai kantut kada supan lagi. Bujur lah. Rahatan pacaran pian. Wani lebak kantut hadapan pacaran.
Ini ulun kada nyuruh pacaran bang lah, cuman kebiasaan bila hadapan pacaran wanita Pak Kantut. Itu saking hendaknya Pak Kantut diarit pian. Muhan aja marit sampai habong. Sampai awak jeta kiri-kiri. Maarit supaya jangan tak Kantut hadapan pacaran. Itu masih ada supan. Tapi coba pian sudah kawin kena. Sudah kawin but di hadapan bini. Karena bini balas beb juga di hadapan laki. Rami beturai Kantut di hadapan dua laki bini itu. Subuh rami benar tuh subuh. Nah, subuh nyala laki bangun guring buk Kantuti bini. Nyamini lu balas bina sopan camong sama sekali gini. Allahumma sholli ala Muhammad. Desuah pian ulun caramah sampai tak kisah Kantut nih, cari aja di YouTube desuah. Ini puga malam ini tak sampai kisah Kantut tau lah. Cari aja kulilingi di YouTube tuh ada kisah tak Kantut nah ini. Puga malam ini tak sampai kayak apakah? Ya mungkin gara-gara berduduk nih kalau. Jadi model kayak santai kayak itu nah. Jadi anulah netizen jangan pina komen macam-macam. Pokoknya dimaklumi aja kayak itu nah. Kalau guru ini jorok, jangan pina jorok seorang pengantutan juga tuh mau apa bang? Jangan pina jorok. Aduh, ya dah, ampihan kita lah. Ampihan lah lagi tasables dari ulun dah ke Banjar. Mbah di sini langsung ke Banjar kayak itu nah. Jadi Pak Ketua MUI semalam tuh Ustadz Dini mau WA ulun. Guru Yanur jar. Bulikkah pian ya bemalam di kandangan aja bulik jauh kalau aja ada bisi rumah di kandangan aja bah jorang ketua MUI ini maipik bener maipik sidin mudahan naikin nadi si rumah di kandangan han rakongan sakit tau kah macam-macam hubungannya gini. Allah ya Rabb. Intinya bila terdapat Ramadan sudah gunakan kesempatan itu baik-baik. Tarawih jangan kada, puasa jaga baik-baik. Habis itu baca Quran jangan kada. Ingin sini gen, naulan sampaikan. Mudahan nah hadir berataan beberkat. Nah hadir sabarataan dapat rahmat. Mudah-mudahan nah hadir semuanya kabul hajat. Mudah-mudahan nah hadir sabarataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inilah naulun sampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada kekurangan, ada kekhilafan, ada nang kada baiknya. Ulun minta rela dunia akhirat pian sabarataan. Khususon kepada para habaib, guru-guru, sahibul majlis yang pian berataan minta ridho, minta halal ulun. Demikian hada minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada guru kita ya, Guru Muhammad Yanur dari Kalwa yang sudah memberikan kita tausiah atau menyampaikan pesan Ramadan. Mudah-mudahan kita diberi manfaat dan keberkahannya. Amin. Allahumma amin. Terima kasih pula kepada para habaib dan guru-guru yang sudah berhadir mengabulkan undangan kami. Mudah-mudahan dikabulkan hajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Majelis ini kita tutup dengan doa. Oh, okay.